Nyob zoo, nyob zoo hnub tshiab na. Peb hnub no ces khwv khwv ces tsis khoom los ntsib nej, hnub no rov qab los ntsib nej los tham pem ua si na. Nej paub tias peb hnub no kuv pes cog qos nkaus tsis khoom los ntsib nej li na. Ob hnub no ces tshav kub heev, tshav kub thiab mus ua teb, mus cog qhiav, mus cog qos, tsis tag ntawd los tseem yuav pais cog nplej, tseem yuav pais ua quav nplej thiab, ces tseem yuav pais cog nplej thiab ces tsis khoom li lawm. Nej ib txhia kuj cem cem kuv tias koj es twb tsis khoom li, koj twb tsis muaj sij hawm kiag ces koj tseem los ua YouTube thiab na. Nej ib txhia kuj hais ntawd rau kuv tab sis mas peb ua neeg nyob ces yog yus tsis khwv ces yus yuav tsis tau noj thiab ces yuav tau khwv thiab yom. Es yam twg los yus yeej xav ua kom tau thiab yus yeej xav ua kom yus pom sawv daws thiab na yom. Es yog tias leej twg ho los pom no los thov pab txhawb nqa kuv thiab na, thiab txawm tias qhov twg kuv ua tsis tau zoo no los thov nej ho txhawb nqa thiab na. Nyob ntawm kev, nyob ntawm kev ces neeg mus mus los los li. Hnub no ces kuv los nyob tsev na, kuv los nyob tsev ces lawv ntsia ntsia kuv, lawv xav tias ua cas nws ib leeg nws tham pem nws ne. Hnub no ces kuv los nyob tsev ces kuv thiaj rov qab los ntsib nej dua na. Khwv khwv, muaj nej ib txhia nej kuj tias nyob teb chaws Nplog, nyob teb chaws Nplog cas khwv ua luaj li. Yog nej nyob teb chaws Nplog ces nej tuag tshaib lawm no tab sis mas tsis tuag tshaib os lawm. Kuv hais rau nej tias peb ua tib neeg nyob yog tias peb tub nkeeg ces peb tuag tshaib na, tab sis yog tias peb tsis nkees no ces peb tsis tuag tshaib os. Yog tias koj txawm txom nyem los yog koj tsis tub nkeeg ces koj yeej tsis tuag tshaib li na nyob teb chaws no na. Tsuas yog tias khwv tsis laib nyiaj yom, tsuas yog tias tsis tshua paub khwv nyiaj pes tsawg xwb na. Ho yog tias hais txog ua teb mov noj ces yog koj nquag ces yeej tau na. Koj nquag thiab yog koj rau siab ces yeej tau. Hnub kuv mob mob taub hau, hnub kuv mob taub hau ces kuv muab kuv tej no nkaug doog ntshav tag na. Nej paub tias ob peb hnub no ces peb noj tshoob nkoos ces mus noj lawv cov lav ces xyov yog phiv lawv cov lav los yog cas mob taub hau ces kuv thiaj li los muab kuv sab caj npab, sab no thiab sab no nkaug doog tag yam no. Muab nkaug doog tag ces taub hau thiaj zoo na. Noj tshuaj los zoo nkaus tias tshuaj tsis txog twg li thiab. Lub xoj no ces tsis tshua los nag li ntawm no, tsis tshua los nag ces tshav kub kub heev na. Nyob sab nraum kev thiab xwb. Nyob teb chaws Nplog no ces hais txog qhov ua dag ua zog tau nyiaj ces tsis tshua tau pes tsawg na. Tab sis hais txog qhov tias khoom noj, khoom noj thiab tej ub tej no siv no ces tej zaum kuj tseem tsis tshua kim pes tsawg thiab. Ib yam tias tsis yog tsis tshua kim yus, yus yeej tseem ua tau rau yus noj na yom. Yus tsis tshua laib rho nyiaj yuav pes tsawg na. Koj yeej tseem cog hauv tej vaj tej los yeej zoo ho, koj txawm ua rau hauv liaj hauv teb los nws yeej zoo na yom, ces koj tsis tshua laib yuav. Ces koj tsis tshua laib yuav ces koj laib noj tej khoom tham mab xaj xwb. Kuv tus thaub los ua cas nws, koj mus cuam zos dab tsi nws? Ab, luag tham pem xwb mas. Koj tus qaib los saib soj los. Tus thaub los na. Pais cuam zos hnub no wb nyob ces hnub no nws tsis mus hauj lwm ces nws pais cuam zos ho kuv ces kuv zaum. Nqa koj niag qaib los saib soj. Cawv na me. Leej twg yuav ces 5 xees na. Leej twg yuav kuv tus qaib no ces kuv muag 5 xees na. Leej twg muab 5 xees ces kuv muab muag na. Ua yam nej hais nyob teb chaws Nplog no tsis paub khwv noj ces muab qaib muag os los muag kom tag. Txhob tso quav rau kuv. 5 xees ces muag na. Dib tuaj zoo kawg li na. Kuv twb coj mus dib, kuv twb tua lawm ob tug. Kuv twb coj mus dib, kuv twb tua lawm ob tug na. Kuv kuj paub dib thiab hos. Es xib koj niam yog xib nag hmo kuv nqa tuaj tua nas ntag. Lab nag hmo kuv nqa tuaj tua nas yog es tus xub lo lo ntshav ho, twb muab tua ib zaug lo lo ntshav ho. Nws nyob saum tes. Kuv yog ib tug neeg nyiam qaib cuag thiab os. Kuv lam zoo no tab sis kuv nyiam qaib cuab thiab lawm. Nej puas zoo yam kuv, nej paub kuv tus thaub pais ua zog tas li xwb, kuv pais teb mas kuv yeej nqa rawv niag qaib no nkaus. Es zaum no ces tshuav ib tug ces tsis tshua laib nqa yom, tab sis thaum ub tsaib no ces peb tug nkaus na, tsaib no peb tug ces paub tias mus teb ces yus yeej khuam rawv lub pob tawb ces yus yeej khuam rawv lub pob tawb rau no ces yus yeej nqa mus teb, yus ua teb txog twg ces khi txog twg li thiab na. Nej puas zoo ib yam kuv thiab? Tab sis ib tug ces laus laus ces muab tuaj noj los ho, ib tug ces tus uas wb yuav los kim kim, tus uas wb yuav 3 xees tawm na, 3 xees tawm ntawd ces tus ntawd ces nws, wb tsis nco qab saib ces nws dai ko taw tuag, nws tsis chim siab ces nws dai ko taw tuag na tus ntawd na. Ces zaum no ces tshuav tus no, tus no yog tus laus mos dab tsi, cov tshuaj twg? Ntawm ko ne, lub rau xab npum ntawm ko na, lub kav rau xab npum es ntawm tus ncej ko na. Ces tus no yog ntsuag laus xwb no, ces tus no nyuam qhuav loj, ces wb nyuam qhuav nqa mus dib ob zaug, nyuam qhuav nqa mus dib ob zaug xwb os. Tus laus laus ces, tus laus laus ces laus laus ces muab tua noj, ho ib tug ces dai ko taw tuag lawm ces tshuav ib tug no xwb na. Ces no ces tshuav ib tug no ces tsis tshua laib nqa heev pes tsawg. Tus no ces muab kaw cia thiab muab tso hauv cooj ntaus xwb. Ces hnub no los tham pem li no rau nej xwb os, peb mam sib ntsib dua lwm daim video na. Li no tsom teb chaws nej saib.